Nyob rau yav ntuj puag thaum ub ces txawm tau muaj ib tug xib hwb laus. Tus xib hwb laus ko ces nws txawm tau muaj ob tug thwj tim. Nws ob tug thwj tim ko ib tug ces txawm yog me nyuam ntxhais, ib tug ces txawm yog me nyuam tub. Ob tug thwj tim ko nkawd yeej sib hlub sib pab kawm txuj kawm ci los ntawm tus xib hwb ko los tau ntau niaj lub xyoo los lawm. Hais txog li ntawm tus xib hwb ko, nws tau muaj ib lub pov haum. Lub pov haum ko yog lub pov haum ntsuj plig. Yog hais tias tus twg tau los ua tus kav tswj nyob rau ntawm lub pov haum ko, ces tus ntawd nws yuav yog ib tug uas muaj hwj chim, muaj hwj cheej loj, uas muaj txuj muaj ci loj ntawm nws tus kheej, thiab yuav muaj hwj chim loj yuav tau yog tus kav tag nrho nyob rau ntawm lawv ob pab pawg ntawd. Lub sij hawm no ces tus xib hwb nws thiaj tau tu ob tug me nyuam ko loj hlob los, ces txawm tau txuj qhia ci rau ob tug me nyuam ko txhawm kom nkawd keej nkawd tshaj lij tuaj, seb tom ntej no leej twg yuav yog tus tau los tuav tus lub pov haum ntsuj plig ntawm tus xib hwb no mus ntxiv. Nyob li ntawm tus ntxhais lub npe tias ntxhais Paj Dawb, nws yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj kawg nkaus, nws yog ib tug ntxhais uas txawj tes taw thiab rau siab xyaum nws tej txuj tej ci los ntawm nws tus xib hwb. Hais txog li ntawm tus tub muaj lub npe hais tias Tub Nuj Qeeg, yog ib tug tub hluas uas zoo nraug kawg nkaus thiab tau xyaum tej txuj tej ci los ntawm tus xib hwb dhau los ntawd. Nyob tau 25 lub xyoo dhau los, ces tus xib hwb nws tau laus kawg nkaus lawm, nws thiaj tau xav lawm hais tias nws yuav tau tso lub pov haum no los rau nws ob tug thwj tim seb leej twg yog tus muaj peev xwm uas yuav los tuav tau lub pov haum no. Lub sij hawm no txog li ntawm tus tub Nuj Qeeg, nws yog ib tug tub hluas uas lub siab kub kawg nkaus, nws ua dab tsi los nws yeej ua raws li nws lub siab xwb, nws tsis ua li tus xib hwb hais. Ces thaum no tus xib hwb nws thiaj tau ntsia lawm hais tias yog hais tias tus tub hluas no nws coj li no xwb ces nws yuav tsis yog tus uas muaj peev xwm los mus tuav tau lub pov haum no rau yav tom ntej. Ces nws thiaj tau xav lawm hais tias nws yuav muab lub pov haum ntsuj plig no los rau tus ntxhais Paj Dawb tuav. Tiam sis mas thaum no ces tus tub Nuj Qeeg no nws tau paub lawm hais tias yog hais tias tus xib hwb muab pov haum rau tus ntxhais Paj Dawb tuav lawm, ces thaum no tus ntxhais Paj Dawb nws yuav yog ib tug neeg uas muaj hwj chim thiab muaj txuj ci siab dua nws. Ces thaum no nws thiaj li tau xav hais tias nws yuav nrhiav txoj kev los mus txo nws tus xib hwb. Hais txog li ntawm nws cov txuj ci yeej tawm tsam tsis yeej nws tus xib hwb, tiam sis mas muab ib co tshuaj los mus lom rau kom tus xib hwb nws noj cov tshuaj ntawd qaug ces nws mam li tawm tsam nrog tus xib hwb, tsis muaj lub peev xwm los mus tawm tsam tau nws. Nyob muaj ib hnub ces tus ntxhais Paj Dawb nws txawm tau tawm mus kev deb. Tus xib hwb nws kuj tau laus kawg nkaus lawm, ces tus ntxhais Paj Dawb nws thiaj tau tawm mus nrhiav tshuaj los rau tus xib hwb. Ces thaum no tus tub Nuj Qeeg nws thiaj li tau muab ib co tshuaj txhaum los rau tus xib hwb haus. Thaum nws haus tas ces nws thiaj li tau hais kom tus xib hwb cia li muab lub pov haum ntsuj plig rau nws ua tus kav. Tiam sis mas tus xib hwb nws tsis pom zoo. Thaum no nws thiaj li thau hlo nws rab ntaj los mus nrog tus xib hwb sib tawm tsam nyob rau ntawd, ces nws txawm tau muab tus xib hwb tua, ua rau tus xib hwb raug mob, tus xib hwb thiaj li tau ntog rau hauv av, hais rau tus tub Nuj Qeeg hais tias, koj, kuv yog tus tu saib xyuas koj puag thaum koj me me los txog rau niaj hnub nim no, koj tseem rov taw tuam ntuj rau kuv thiab. Kuv yuav muab lub pov haum ntsuj plig no rau tus ntxhais Paj Dawb ntawd kom nws yog tus uas los tuav ntawm peb pab pawg no mus lawm yav tom ntej. Nws thiaj tau tawm ntawm tus xib hwb ntawd los mus. Thaum tus ntxhais Paj Dawb nws mus de tshuaj los txog rau ntawd, ua li cas nws tau pom tus xib hwb pw rau ntawd, ces nws thiaj tau khiav los mus puag kiag tus xib hwb, ces tus xib hwb thiaj tau hais rau nws hais tias, hais txog li ntawm lub pov haum ntsuj plig, nws tau muab zais rau ntawm ib lub qab tsuas lawm, kom nws tsim kom tau nws ib pab pawg uas yog muaj ib co thwj tim los mus nrog nws tuav pov hwm lub pov haum ntsuj plig kom tsis txhob pub poob rau tub Nuj Qeeg, vim hais tias qhov nws zoo li no los tub Nuj Qeeg yog tus tua nws. Ces thaum no tus ntxhais Paj Dawb nws tau chim siab heev, nws thiaj li tau mus nrhiav tau tub Nuj Qeeg, ces nws thiaj li tau mus hais rau tub Nuj Qeeg hais tias, ua li cas ho yuav muab tus xib hwb no tua? Ces tub Nuj Qeeg thiaj li tau hais tias nws xav yog tus coj, vim hais tias hais txog li ntawm txuj ci los nws yeej yog tus tshaj lij tshaj plaws ntawm tus ntxhais Paj Dawb lawm, nws xav yog tus coj ntawm lawv, tiam sis tus xib hwb tsis kam muab lub pov haum rau nws, yuav tsum tau muab tus xib hwb tua. Thaum no ces nkawd ob leeg thiaj tau sib tawm tsam, ces nws txawm cia li tau tua txuj ci tuaj mus raug, ua rau tus ntxhais Paj Dawb nws thiaj tau poob mus rau hauv lub pas dej lawm.